Bienvenidos a esta inmersión profunda en lo oculto, donde las historias que creías conocer toman un giro bastante siniestro. Así es. Hoy nos adentraremos en las sombras de un símbolo que está en todos lados, uno que has visto miles de veces, pero cuya verdadera historia permanece velada por una aura de misterio, Exacto. la sirena de Starbucks. Así es, bajo la familiar fachada de una marca global, acechan orígenes ancestrales y significados bastante inquietantes. Exploraremos las profundidades de su logo, desenterrando los secretos que guarda. ¿Por qué? Porque esa criatura de doble cola nos mira desde cada vaso. Qué oscuros ecos del pasado marítimo y celta resuenan en esa imagen tan moderna. Prepárate porque quizás la próxima vez que tomes tu café lo veas con otros ojos. Es muy probable.